Культура ҫулталӑкӗнче черетлӗ паллӑ пулӑм. Поэт, композитор, юрӑҫӑ Светлана Асамат хӑйӗн пултарулӑхӗн пӗр тапхӑрне пӗтӗмлетет. Ҫав ятпа Наци библиотекинчи Мерчен юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗнче чаплӑ уяв каҫӗ иртрӗ. Пирӗн ӗҫтешсем те чӑвашсен маттур хӗрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашма май тупрӗҫ. Поэт, композитор, юрӑҫ. Республикӑн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей писательсен тата журналисчӗсен союзӗн членӗ, Чӑваш Республикин композиторӗсен ассоциацийӗн членӗ Светлана Асамат таланчӗ нумай енлӗ. Поэтӑн «Ҫеҫпӗл ҫеҫкисем» сӑвӑсен пӗрремӗш кӗнеки 30 ҫул каялла тухнӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ унӑн хайлавӗпе пӗрремӗш сюита лартнӑранпа 20 ҫул. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ премие тивӗҫнӗренпе 25 ҫул ҫитнине тата ытти паллӑ пулӑма палӑртма пулать. Пултарулӑх каҫӗ тӗлне Асамат эрешӗсем кӗнеке куравне те йӗркеленӗ. Светлана Васильевна Асамат чӑваш культуринче питӗ хисеплӗ те янравлӑ вырӑн йышӑнать. Унӑн сӑвви-юррине чӑваш халӑхӗ питӗ юратса итлет, кӑмӑллать, хӑй те юрлать. Паянхи хаклакан кӗнеке чунтан-чунтан-чунтан тӑхӑр ярӑмран тӑрать. Ун сӑмахне ҫырнӑ чӑвашсен халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Светлана Асаматовӑн хайлавӗнчи лирикӑллӑ геройӑн сӑн-сӑпачӗ, телейлӗ шухӑшсем, таса юратӑвӗ, савӑнӑҫӗ, хуйхи пӗтӗмпех вулакансене питӗ кӑсӑклантарать. Уяв каҫне Асамата саламлама вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Светлана Петрова, РСФСР халӑх артистки Нина Яковлева, Лидия Сарине ҫыравҫӑ, Надежда Кириллова актриса тата ыттисем те. Канаш районӗнчи Кайри Ӑнтавӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ талантлӑ, пултаруллӑ Светлана Васильевна ӑҫта кӑна вӑй хуман пулӗ, халӗ те тӑрӑшсах ӗҫлет. Канаш хулин телевиденинче «Шанчӑк тӗпелӗ» передачӑна йӗркелесе яма та Светлана Асамат пулӑшнӑ. Сывӑ туссем, мӗнле пурӑнатӑр? Эфирта шанчӑк тӗпелӗ. Ҫу пек ҫемҫе, пыл пек тутлӑ чӗлхемӗрпе паянхи уявпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатӑп. Паянхи пирӗн хӑна пулӗ Светлана Васильевна Асамат. Вот ҫапларах пуҫланчӗ 20 ҫул каялла Канаш телевиденинче ӗҫлеме, ӗҫлеме пуҫланӑ чухнехи пӗрремӗш передача. Асамат эрешӗсем ятлӑ уявпа чунтан саламласа ӑна яланах ӗҫченлӗх сулассӑм килет, тирпейлӗх, унтан шанчӑклӑх, пултарулӑх тата ҫирӗп-ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу пултӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин пултарулӑхӗпе хавхаланса Светлана Асамат сахал мар сӑвӑ ҫырнӑ. Пултарулӑх каҫӗнче вӗсене илемлӗн вуласа паракансем те пулчӗҫ. Касакасен маттур ачи, Куҫма Мишши, Ҫеҫпӗл Мишши, паян тултартӑм пухутларӑм, эс ҫӗрте 11 вӑрӑм ҫул. Чунтан юратнӑ халӑхна парса хӑварнӑ хаклӑ мул. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Николай Яковлев.